हजरत हमदा शुक्र दन्नो बरकातेरी अल्कं अगुन में अदा करम विगोई मियम्मत उंगन्ना देवी अगुन में लब्बत रसूला मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलवाता सलाम देवंगदी दुआ करम लब्बती आइजुवरी अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू अदागुन मिंगे मी सिलसिला की मिमहुगे एव्वण दोहु फेशुनु सिलसिला प्रोग्राम गे देवण बैकम बाती अगुन में या गुड़ाजागिन कुरे मिगेंदनी एरे अगुन में मालूमात के तेरे देवनी वर कुड़कुड़ बैकम अगुन में देखेती मियद अगुन में देंगुरी बैत हामिजसा निम्मा पोती एह मियद तिबेफुंड तिंग हतर बेफड़िगे वाह इवड़ाने हमेकनी तकरीर सिफाइग नु मियदगे वाहकत बिनायफ वणीकी मियदगे वाहकत बिनायफ वणी मंजरुन्न मालूमातुन्न मी हुरिहा गोगतकु हुरिहम वागत अदि हमया एकीग मी हतर वेफुंगे तेरेग सिफी दायराया दीनी दायराया मालूमातुगे दायरावस इमिनि पावा वेफुंगे मालूमातटका धन्यवाद आदमे फुर्तम अगुन वेफुंड धन्यवाद होती अगुन मितिबी बरकातेर हज दतुर तैयार वगने अल्लाह रहमत फड़ा इराद फुल मीग हम दतिंग हदर दुही के तेरेगा माले लक़वामी बैग बंदरुम मेगा फ्लाइट के हथे फहिंग हथे उदहिफा सऊदिया में दतुर कुरानी इराद कुरबिया अगुन मेंगे तेरेंग 250 मीहु नायकीग नोत हाजी नायकीग हुरिहा इंजाम तक में वगत वणी इराद कुरबिया हमजिहिफा अगुन मसे कुरम गंदियई हाजी नब्बे से मिली फसे हवाने गोतक कंकं कुरेवें ओय एमे रंगलक कुरेवेतो एह नमोस इंसानुंगे असुं कुरमुंदा मसक्कतवगा कोम्मस्वरिगे उनिकमन्न तियनु दाने एकं कुरिहा बेफुंबस कबूल फु कुर्बानी कम ही कर आदमियद एमे फर्तम अतबेफुन धन्यवादमुति तिबेफुंगे दतुरफुल तैयार कुरबायर बिस्नावडानो होरि कंततोगे इतुर अगुन में धन्यवाद ओय देतिंग हतर अनाउंसमेंट नोत मालूमात कोले ए बहुते एगे तेरेंग एकमकमति तिबेफुंगे होशिकोळत मी इस्लामी मरकज गेन्नो दोहा बेहेगतुं धन्यवादं वे वाहकोळे अगुन में मिहार धन्यवाद होन्नानी फुर्तम फ्लाइट ए 11 वन दोह फुरा फ्लाइट फहरिग्गा फ्लाइट फुरा गडिय बहुत कोಳಿಗೆ ಬದಲಿ ಅವಮಕಿ ಸಮಯ ಕಶಿಗೆ ವಾಕಮ ಕಮ ಬದಲವಾತಿ ಅವಸ್ವಂ ವೆಸ ಕಶಿಗೆ हम गाम सिरल करवे लहन नुआन कम फ्लाइट के आद एयरलाइन फरातुम विदावणी एहमे अगुन में उन्नानी तिंगडी हारग बहुत तिबेफुंड कुरिय लाभ बाहरग सीफुल नुकुरवाति तिंगडी रुकुरिन तिबन्न में मितरगनस मिहा गेन बहुत हेद करं की करं हे हम फुरम गडी हार बी मंगादि नमस नेमुनेनु एहें एकं कुरेवें नोनानी तिया एकीग अगुन में तिंगडी हारग बहुत लाभ तिबेफुंड धन्यवादी हम या की फ्राउडात्मक इंतजाम हम जिफे गई तिबेफुंड मिहार लिवडां फोई फेहकुले आदि हुदकुले आगे करदां आदि मिग तेरेग तिब्वानी फुर्तम फ्लाइट ग वडान्वा बेफुंड कमाउनु हिकुरनी पहरिग देवन फ्लाइट ग बेफुंड इन्नो केसे कशिगम वाकमे अगुन में मियद धन्यवाद फुन्नानी फुर्तम फ्लाइट फ्राउडान्वा बेफुंड इतन वडात्मक देवन फ्लाइट गे बेफुंड मादम इतन वडात्मक एकमक पहरिग फुर्तम फ्लाइट ग बेफुंड को सिन्नो फाने एबेफुंड नोते बेफुंड अगुन मिदन्वा वाहक ओळवानु लेबु वरबुडं हेदे कुरिदु मालूमात दिंगिरु तिवन्न अन्न मेन गडी विदावळु फेवति एहि हिफु नुकरवाति अगुन मियद गडितक मालूमातक मी मालूमात हुरिहा बेफुन्न एकचिकम बियस गडित अगुन मियद दन्नो मिगंदनी हमेकनी फुर्तम फ्लाइट फरावडानो बेफुन्न आद फुर्तम फ्लाइट ग फरावडानो बेफुन्न फस्कोल्त मितन गेनोम अगुन में दन्वादा मिहा रोन्नानी हेंदुनु अगुन हिवनी दिहे जहार फेशिगिंग है एकमक अगुन वरबडंग मसे कुरान एराल कबिया नुएकुम फेशिगे
nuwe jihissure mikoluga bajagatumge insam hamije seto eives wagut avas korumuge gotu ashakum beri ad warbodu shukriya mawlumatuge ekahe dandan kol ehitirkama ke rangal kol debba kamattaka ashakum feshigin algun men hamije si ves sobaka hure ei algun men hululiya foshita gendan algun men ebe baki gadiyen angwa ei gadi faskur veka not fahate jisse karne eta bayku guligin koraka menge yalay nofiha egmani kalgunum fura flight ge mihunna airports authority not airports ofiha immigration customer defense police mi huri hatan ka guligin koraka ka batiya ki algun menna e gadi warak gene jalsa takigga algun me wahada ka hadagen uti hamijiswa debba tinegge koriya genes debare eive sobaka hore vehune godanwan algun menge meti emme airport waragina flight duniyage tam metan komme dohku dani uduhem tirikuram ehem wima e flight takavs datinwane gota ban laqwami flight tak evs ka hay datkame narane gota adi algun men nabs datkame nonnar gota ka ekan insam koddi beso ebe fun warboda rabomo ebagendo ehem algun warbodan eden poskol tat befun mitana genes debuma danwa fay gadiya barabaran e gadiya oriha fori koltake mitana eter koddebo e genes mitana eter koddewma kiga algun men adi korenje he kantatake sowe tibe from wadanwa iru makkaga tibbawa hota e hotaluge kotari number algun men e foshi koltavuga jahanje adi amudum mefaharu algun men tibe mi dimawi de hotaluge kam baati de hota wakiwanu gotaka bes foshi koltavuga algun men akure bes jahanje ehmema hurihabbe kono sadumul bahtwati madama mi maaf karwa dihwana duwahu foshkolta genwa iru ei furton flight ge beful foshkolta dihwana duhu mitana genes debwa iru tibe fulunge apple ge vihar onnane karuga aluwa kaade wafashi da foi ekada hajju kada dekadu sippem wadan debas hajju ge komme kamigge wadatas mi kaadu taka samal kan debba warbodan ede ei miharu algun men mukhatib kuran emme beenumani mihaga namawwara boda haji number ei olunta kuda kurmattaka misalka muhammad kiyaves war gina befun tibbawan hasan kiyaves war gina befun tibbawan ekam algun men haji number deepa horigotu haji number e number ge gamas devi hak node ne number ko ehme haji number algun men mukhatib kurveni adi badanivis check kuranivis ehem wegen algun men danwadani hajjuge komme kamegge wadatas kaada ekiga wadan debach ehem algun hikura fori genes debar adi amudu kaadaga huri mawlumat algun men foshiga midiyani eya ekiga algun men ekan koren jeheti karuga alwa kaada hajju kaada huri hajju hippe wadanwani ade mihin danwar salgonege bay befon war farwater kama ki kan koddebani e befon atu appulga algun men hajjo fi ndi hoti awin ecce hippega wadanwa befon sabtibbe den algun men mikamugas dima fori tajribaga tenewa hake danwa dana vetwedi ahartoge terega bay befon fori genes debbomoga lasumuge sobum algun men ebe hori algun men e rawamu genda gendiyuma barbod horostaki kormatiyo khoda algun men er masay kori ofihuge ehem beflaka senior beflaka ikiga maadege magutakuga sakaluga e bebe from hodda fori genes nudeva be from hodan duvage e bebe from e fori genes gennan dima efe kori ei warab bod taklifaka bedan warab gen wagutu hedus korven wagutuka bedan ehen egotkas nuhaddawa handuful bahtwage fori genes devon kaneli foi gadiya fori genes devba den oti tve from fraud no vi gadiyes maalim fraud no vi gadiyes tve from onnani miharu ingodan ei furton flight ge ve from vehiculage card kol libada onnani faharigga e card kol algun men kori algun men furton performance dennevi insanu atun kura masakkatu faharigga koshe jihiba otum ve sekashigem ve ekom algun men ha warbodu check kore to masakkabis korim algun men terega tibbe algun men ehi teri riya dual amsake koram gendri algun mi fursatu ge sebe hon ham tawrif ge bahe
ರದ್ದು ಕೊಂಡುದಾ ಕುರಿಯದ್ದಾಕ ಫಸೆ එකමකොස් ಹಮ ಕುಶಿಜ್ಜಿಹುಮಕಿ ಲೀವ್ ಹೋತುಮಕಿ ಏಕಶಿಗೆ ಬಾಕಲು එකಮಕು ಮಿಹಾರು ಎ ಹುರಿಹಾಕಮೆ ಹಂದು ಹೊಣ ಅತ್ವಾದ ಹಂದು ಹೊಣ ಭಾಟ್ವ ಫೆಹಿಕುದಾಗೆ ಕಾಡು ಲಿವಡ ಏವತಿ ಫುರ್ತಮ ದುವಹುಗೆ ಫ್ಲೈಟ್ಗೆ ಮೀಹುಣ್ಣ ನೋತೆ ಎದುಹು ಪರಾವಡ ನೋ ಬೇಫುಣ್ಣ ಎದುವಹು ತಿಬೇಫುಣು ಪರಾವಡ ತುಮ ಬಡಾನ್ನೋ ದನ್ವಾ ಪೊನ್ನಾಣಿ ಜುಮ್ಹೂರಿ ಮ್ಯಾದಾನ ಏಯಿವೆಸ್ MNDF ಪೊಲೀಸ್ ಸರ್ವಿಸ್ ಬಿ ಫರಾದ್ ಪುಣು ವರಬ್ಬಡು ಹೀತರಿ ಕಮಕ ಇಬ್ಬರು ದೆವ್ವಮೆ ಅಳಗೊಂಡ ಮೆನ ದೆವ್ವಾಗಿ ವರಬ್ಬರುಗದ ಇನ್ಸಾಮ್ತಕ್ಕೆ ಹಮಜಿಸುವ ದೆವ್ವಾಗಿ ತಿಬೇಫುಣುಗೆ ದತುರು ಫುಳ್ತ ಏಗೊತ್ತಂಗೆ ಹಮಜಿಸುವ ದೆವ್ವಾಫಿಯತಿ ಆದ ಫಹರಿಗ್ಗ ವಿದಾಳು ಏಕಶೀಗಿವೆ ತಿಬಣ್ಣ ಮೆನ ಫಸೇಹೆ ಫೆರಿಟಾಮಿನ ದುಫುರ ಅಳಗುನುಸ್ ಗಬೋ ಕುರ ಫೆರಿತಂ ಆಮುಕ ಫುರಾ ದಿಮೆ ಬಡಾ ತಿಬೇಫುಣು ಫುರಾ ವಡಾತು ಫಸೇಹೆ ಪುಳು ವಿದಾಣ ಬೇಫುಣುಸ್ ತಿಬ್ಬವಾನ ಹಮ ಯಾ ಕೀಗ ಅಲ್ಗೊಂಡು ಖುದ್ ಅಮಿಲ್ಲ ತಜ್ರಿಬಾಯ ಕೀಗಸ್ ದನ್ನವಾದಂ ಗತಿ ಹಜ್ಜ ಫ್ರಾವಡನ್ವಾ ದುವಹಕಿ ಆಯಿಲಾಗೆ ಎವಗುತಕ ದೆವೆಂತಿ ಹುರಿ ಹಮ ಹುಳಿದೆ ದಾದು ಎಹಮೀಮ ಎಮ್ಮೆ ಮೀಹಕ ಕೀಗಸ್ ಫಣರ್ ಮೀಹುಂ ಬಿಹಿ ಮೀಹುಂ ದಿಯುಮಕೆ ಸಮ ಏಕಶೀಗೆ ವಾಕಮೆ ಕೊಡಕು ದಿನ ಬಡತಿನಿ ಏಕಂ ಅಲ್ಗೊಂಡು ಹೊರಹೆ ನಾಳಂ ವಾಕಿ ಅದಕ ಬೇಹು ವಡನ್ನವಕ ಸುಂದನ್ನೋ ಏಕಮ ಕಲ್ಗೊಂಡು ಮಿ ಹದ್ಮಜಸ ಇನ್ಸಾಬುಗೆ ದಶಂ ಜುಮ್ಹೂರಿ मैदान कैरी अगुन में इंसाम कोरा फेरीगा ए MTCC ಗೆ ವರಬೋಡ ಹೀತಿರ ಕಮಕ ಏಕಿ ಎಬೇಫುನ್ ವರಬೋಡ ಎಬ್ಬಾರ ಲೆವ में अगुन में ದೆವ್ವಾಗಿ ವರಬೋಡ ಎಹಿ ಎಬಸ್ ದೆವ್ವಾಗಿ ಏಕಂ अगुन में इंसाम ಕೊದ್ದಬಾ ಹೋತಿ ಇಂಗ ವಡ ನವಾನ ಎಬೇಫುನ್ ಕಿ ಮಿಸರ ಹದ್ದುಗೆ ಕಾರಿ अगुन में ಕಾರಿ ಮಿ ಅಂಡೆ ದೇವಶ ಉಳ್ಮಾದೇಶ ವಿದಿಮಾದೇಬಸ್ ವರ್ಗಿನ ದತುರ್ ಹುಳ್ತಕ್ಕೆ ಕೊರ್ಬಾ ಬೇಫು ए ದತುರ್ ಹುಳ್ತಕ್ಕೆ ಬಸ್ ಬರುವಸ್ ನಾರಾಯಣ ಗೊತಕ ಮಿಕ ಹಮಜಿಸವ ದೆವ್ವಿ එහිම ඒක මා ගින දතුරතකේ කුරෙවෙ නෝන්නානි කම තිවෙහොන්ස් කබුල් කුරබ්බාත එහෙනව සාජින එකීග කොම සදදක බේෆුන වඩන්නවෙන ෆහරිග්ග එන් හාජිය කය කී වඩන්නවා ෆනර් බේෆුන විහි බේෆුන එක්කද දෝනීග හුළුලේ වඩන්නෝ දත්ෆුල් වෙදාන එහෙම්වීම එහෙන් දිමාවක වණී විය හිබ්බර් කම නුබාවවා ඉපුල් හේ කුරබාගෙන් තිවෙෆුන් ಫೆರೀಗ ಎಕೊಳ ವಡಾತುಮಗಿನ ಸಮ ಹಮಜಸ್ವಾದ ಬಚ್ಚೆ ತಿವಣ್ಣೆ ಹೀಕೋರಿ ತಿವಣ್ಣೆ ಗಂದಾಣ ಕವಶೆ එමෙපොම අම්ම ෆරයන් දියයේ බප්ප ෆරයන් දියයේ අහන්න කන නුදෙවණ එමෙපොම උළුදෙන් ෆරබාරස් තිවන්නේ නුදෙවණි එකමුගේ හිද්දතික එක්ගොතස් නුබවවා මිකම විස්නා වඩන්න වාගේ දුරාදස් වේපොම හේපුල්ද බතිබ්බවත් එකම කල්ගොන මසේ කුරාණේ රාක්කේ වීවරකම් MTCC එකන් කොද්දෙන් බරක මම වීහගෙන බේකොස් ගෙන්දෙවෙත් මිහෙන් හමජස්සන් ජහුන සබබ පහරක විදාල් විදාන තිකන් තෙහෙම තිය දැන් අලාන නුදෙවණ නිමනිය නොහෙ හජ් කෝපරේෂන් තිවන්නේ මේ දාගතක හංගා දානවා आदि मिहिं हमेजसों हज कॉर्पोरेशन में निम्मेवी आदि हम या एकीगा पुलिस सर्विस MNDF मिबेफुन निम्मेवी एयि स्वरबोड रक्का तिरकमका फसेहकतग ठगा सोबकी इंगोडा नवान मिहुरिहा बेफुन माजे मगमचंग एदु हेगडी नुकोडा नवायरु खासक बडत कुरान मौगोतुर फळीगा मिहुं गिनवेगी ट्रैफिक बंदवे एहनि मसक्केतक हुट्टुंगरा बुरुवरा एकादगुग्ग विधान बैंक ऑफ मॉलडीव्स बैंक ऑफ सिलोन कहद MTCC कहद वर कारोबार बड़ सरहद तक अळगुन में एम्मे नुकुन्न मिजेहनि मिहारवेस आमको सरहदुं एच्चे पाकोल्ल नुजिबे मिंबर तिवेफुन्न एकम गुतेरे खासक दुबाई चे उळवा बेहुन गोडनवान एहेमे एकहे दत्तं हुन्नाती ऐकीग एम्मे एकम एम्मे अमां रक्कातिर सरहद की मिकोळमतिकम वाति जमहूरी मैदान दिमे दन्वाद एहेमेम एकं अंदुहळ भाट्वाति फुरावडातुम दन्वा फै गडिय कोम्मस परिहा बेहुन वडान देब्बात एई ಹುಳುದೇಗ ತಿವೇಫುಂ ಹುಳುದೆ ವಡಾತೀಮ ಹುಳುದೆ ವಡಾನ್ನವಾಯರು ಎಕ್ಕದ ಕಾಡು ಹುಳುದೆ ಕಾಡು ಕ್ಯಾ ಕಾಡು ಫೆಹಿಕುದಾಗ ಕರ್ದಾಸ್ಕೊಳು ಹಿಪ್ಪವಾಗ ವಡಾನ್ನವಾತಿ ವಡಾತ್ಮ ಎಕೀಗ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗ್ ಎಕೊಳು ಎ ಕರ್ದಾಸ್ಕೊಳು ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗ್ ಅತ ದೆವ್ವಂ ವೀಮ ದನ್ನವಾದಾನ ಎತನು ಸ್ಪೀಕರ್ ಮೆಸ್ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗ್ ಎಹಿತೆರಿ ನುಕುಮೆಸ್ ಗುಣಮುಂ ಗೆಂದಾನ ಎಯಿ ತಿವೇಫುಂ ಎತೆರಿಯ ವದಿ ವಡಾನ್ನವ ಮುಂ ಎಕ್ಕ ಕರ್ದಾಸ್ಕೊಳು ದೆವ್ವಂ ಜಿ ವಡಾನ್ನವಾನ ಎ ದೆವ್ವೀಮ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗ್ ನೈಗೇನ ಕೊಂಬೆಕ್ಕಂ ಐ ಕೊಂಬೆಕ್ಕ ನಾನ್ನನಿ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮಿ ಜಿಹೇನಿ ವಗುತುಂ ಫೋನ್ ಕುರ ನಾನ್ನ ಮೀಹಕವಿಯ आदि नुवैताक एक्सप्रेस लॉन्च गनमस माजे आस एमी कोडे गेक गुस्के सोदमस जिहिदान एकम एहरिया कम निवेन दार फ्लैट अलगुन के हिनवे अलगुन मत जेसा गोन्नान एहमविय नुदी वेत बल्लवाति वर फरवा बहट अलगुन गे मिहिन दन्वायरुस तिवे फुनु वर बोडो कुर्बानी वेडानवागी आदि बय बेफुन की वर दुरुंग दतुर फु कुर्बा माजे वडान तिबे बेफुन
evaruge kamege tiwefon farwa kude nu kurbanika algonne yagin kawwe ekamak algon men dannawadin jihe wahaka e malumat jihen dannawada adi den anikkamakam ati miyadu mi jalsaga tibbe wefon ge tere furton flight ga frawdanwa wefon ge tere himeni wadanwa hulumaadege diriulbun hamaji hodan tibbe wefon nota hulumaadeng frawdatman hulje wadanno nimmo hatibbe wefon ebeful madkolda devvacche mi jalsa nota mi baddadu nimonima ei algonu meoleni hulumaadeng frawdanno nota diriulbun hamaji fa etanu eki tantan go gege tibbe wefulna ehin insam hamaji sadevetu maaliya foshita nugenas hulu maaliyem foshita bajagana wen insam hamaji seto ehin wima kombayto hulu maaliye diroleni bajalimata ekam kollam fasehoan ehin wima hulu maaliye dirulwa beful nota hulu maaliye mewogot as madkolda wen tibbe weful mi baddadu nimunima madkolda baat ade mi mawlumat kola ekiga den tibbe fulunge aslu maqsada dimay algonu bes levetu bajana waragin befun adam vigote uluvum vigote foshi bandu korom vigote engoda nugen tibbevi ei befun malumat algon men ege gotuga ehme kud malumat kol eruma ekiga video presentation evest befun algon dakkal dena ei tibefunge hippulga nuwata tibefun tibeen fulu wadanwaga uluwa mativeri ufa hasil korom wadatumuga tibefun visna wadatum war muhim malumat take video presentation ga unna ad neme hortama addabas tayyar korbaer addabahaki bellaqwami usulun ebefun kandaluwa famatakum bunakam baniwiya hakkiloyevver barugen nuwan ehem wima hakkiloyevver barun korwati addavas algonege maajan farawda anwar maagenechi ebefun alwaka nuhunnan ekamak danwanto emme fahum midiya rambamaho farawda anwi bay bebefun ebahori de gerikir dal olada bandu kollawa addabahadwa gerikirdalu echi nudavvacche wali echi nudavvacche katuru echi nudavvacche forward echi se bhore dabam algon men nagandima fe bhori den bijettala wang nota kelitala wang echi addabahu nagandima fe bhori mikahala echi eggutukavs addabahu nudavvacche ekahala echi gendwa kam waniviya foshikole he fotter rangala echi hita bandu korabba nugandwa re algon nudanwana den airport ku tibe mihun saudi jidda airport ku tibe mihun naga illa yati algun quran ka mikolun e huddawna gotaka gendawma me dalgun massadenne huddawna ichi huddawna gotaka gendawma me algun me gebes massadenne ekam ko addabah lagen nuwana ichi hitake bohore engoda nuwana tibe fonna visayaka shampoo waran aadage ichi eves sateka ml vore ade kudi fuli evver bodeti ichi ebhore lah sin hataru fuli addaba kudi fuliga masse nuje dihe ml kam wanibiya airport gu bahatta hunna lekiyunta kumes photo ta kumes penodanwan engodanwan ehmema everuge ichi addaba dabbamwan den reet vedana ichi hama yakiga hanuhul bahattwati doctors vidalwan algunda sadi ekamge wahaga danwadana base parikkulwa base addabahuga edduwahuge deduhuge ichi awah hanuhul bahattwage eter kurweta ballawati dabastere addabastere ei bot matiga swaharige parikkulun jihodanwa paanti algun men ebhori flight machan arag dubai algun men datur kurumun diye fahar flight matiga mihaka kulleka kame dimawege hadanage huswege algun balajir en algun men kanne evs mawdumat dife saf mawdumat etumug sobun ei flight machan erima message he dimawa mihe e algun hiwani newa undaw kurun kahada kame hi ekahe kommes kame dimawege emihako ewahaka nudakkawati men hadamwa gotuge malumat doctor obse farwa devwa haddom ge engoda nugam pawti ekamo kono sibu ko algun men rawa ko nogotun komme flight ge sihi befla kurwan advance ge salgun men fonwalim sihi befla f1 flight ga doctor ko hunnawan devon flight ga senior health assistant ka naruha ko hunnawan ehmema komme flight kiwes irab krevia sihi ehi terinna waguti farwa plate matigas deve gotaka algun men insam rei fagari eh mikankamat vefun farwa bahatto wecche poshi tayyar korbair addabas tayyar korbair mikanka ade mi digukuran takrar ko algun miwaha ko nudakka dengbe algun mase qur'an
video presentation tibe funna dakka diveto ei algun mi dakka bai bahata egtere himini funna ti aikiga wagut salam kurumugutun algun ba tibe funna ballu adu bandu koda